Kakana syapang ka ama bagakmi kariya bat upa. Hadin ki arteli ki khana ngan sabatai ya kanong rembaar jong ke jinget jongi. Ka ama bat kakmi. Jisin la don kawi ka khana kantai ke badang rit ka baka kerting jong ka ama. Ka lalong ka khana ka basyap tiang ba. Te hakawe kapor kat ba ka dangile kai balak parlok lawan hap uslam be kal bajur bat hap ukriya kala syaktiang ba komta kala le shalayang uta uslap unang hap kat ba kal kanang be bat ukriya ulas dang duna ta anda ka kami ka ama kala ai bamya ka komta ka ama kala le shala ka kamna thya le jong bantiano te andala poi kharoi bajim min uslap unang jor bat berthen sa upathat tran hamar kata kapor ka ama kali her stat shala ka kami bat kami kala kudo bat kup yala ka kon hapo kanam kadba upathat udang tien berthen ka kami kala ong ye ka ama kun wat syap tiang syu ngadon hang ni pilong ibalaya dah kun ka ama marsin yo snyo ya kata kala sau singai no kumla chai ka ama kala yathu ala ke paralok kelas jongka ya kabala cha baro kala ongru ba ublei ulong pentingan ningi kom ka kami namar kayo jingikai nala ka kami syapang kata kiparalok jongka kila menjur bat kila ang hauai ublei ubayada ingi uparalok jongka amapan ulio ulas ngaulingo bat ulakali kumno ublei upentingan ingi kom ka kami ka ama kala perkhat syapang bat kala ong kumba haba imei jonga irwai ke jurwai menpenja hak por bajur ke area sa ulio ulakan mau ya kawai kamian kabasngap jar sa ulio ulakan mau ya kawai kamian kabasngap jar kaba ulayo sngaw ya la ukpa ba uduai jam jai ublei udon bet kum kajingkar ko ulaong ka ama ba ulio kisang marwai lang ya kasur ka bajam kum kajing ruai kat bai kedang ruai ka eriong syabar ka ikaba kalajam kensan kiyo singaw ya kajingki de ka para marjan joki ka Mrs. Kumar ka bawa jekari na ka eriong diang subhaya ka bat ka kami jo ka ama ka Aisyah ka barkyang kada kedang ya sam thana kimat jong ka Mrs. Kumar kisai bat kala ong yake kejing i ublei ka longkom kani ka imlang salang ka jutap ingi ha kejing kemen ikena kiriki kisngaw ya kejing i kat ba ka eriong kadang ya ka ama ulio bat ka Mrs. Kumar ka kami jo ka ama ka ong kumbalong ki jingkular ublei kajing itunan kabud ya ka eriong baro kisngap jar nomor bakitim bagiannya kendulang ikijing ajong kajing em nantapan ngi poisi ka khana ka baar khana syapang kariya bad ukpa jongka riya ude unong tongdok ha hakuwei kamit ka bajur ka eriong ulit tongdok ha bat umsyum lawan pai di komta kariya kala khuslai ba umman pai haka step ka babun ulawan pai syayang bat ulas ngambaro kijan hanrei ukram sitom bat ukwat uklan kariya masidio yala upa kala kedup yo uparlok jong kariapan ule thu kumno kejing ngawri jong ublei kalong kumta kum kejing sumar jong upa ikikhun jong u
Kariya kalarki kasngau yak jingit ublay akiti jong upa jongka. Kaparlok jong kariya kamaya kasdang banyatu yala ka jong gaji tu kana. Haba ka kami jong kamya kapang. Kupa jong kariya uyarap ya kayeng kasem jongki teki jingbam pat ki jingduai. Ukpa jong kariya uang kataken kabakalong yung ublay kalya ngisumar hi iwe pan kariya batamya kaya kendo kisngaw ya kajing id ublay lingba parlok jongki katba kariya batamya kidang ya kendo ke Mrs. Kumar kaya solang kikmat kitensyan da kajing id ublay kalong kum karendang kabahir katap ya baru kisngap jar kisngaw ya kajing saat kasngi kasam bat ya sam ya kajing bam janmien kabasuk hapo kiklo ukpa jongriya uang to iwe pan kumba ublay uid ingi bat kumtan de kidonot basobha bat dap jikmen kiperta amen kapang kabang kerementa kalong sapang kadong rem kabaan kajing long kapalong kami ublay kapang jong kajing ya sam kalong ublay ulong upa kami basisa jingi kani kadai kanong rem jingat kabaan kapade sapang kajing long kami long kapa ublay pelaju yasngaw ni em yakakantin kabaong kikmi kikapa kilong kiblay baar hakani kapatay kabumot kakami ukpa baningkong do day ublay ken tang na kani ngila sautu lepa ba ublay ulong ukpa hakaju kapo ulong ro kakami basisya jungi larang ipet na kakot jing say blay ngilap na kajing roy kabaningkong baong ba ublay ulong ukpa kakami basisya jungi Jinwai kebasan aku koras ublay ulong upa kami besya jungi pat aku kue de jinwai ki ong ublay ulong upa kami besya jungi hooi ni ki bendewa kapathe ni danla ka jong ga jinglong shanang wa jinglong kanthai female and male gender hare ublay ukubaro ar ki jinglong ha ka bible lang pet na ka Isaya kalenong ribu ar dekat basan kuma ulong ken kram ukumen nalo kante syukram kumta ublay jongme ukumen halor me kasam ke sispa apply dekat baar hakmi kumba kikmat ki syakri senang ki hagakti ukranat jongke kumba kikmat ke syakri ki hagakti ukranat jongka kumta kikmat jongi ikmi tribe boleh jengi nadu bon isnenge ini kede ki bapen bapan sutu ingi sepang kejinglong belong pa joble na kejingi tu khana gabaningkong i sutu maka ama kasau singan habadan hajan kekmi kasau tengan habadan hajan kekmi wat lada wan kibor bajur jong kami mariang Allah kataro kasau singan kalong kumju ingi habadan khmat ne jan ime ngisau tengan ngisau kemen hanai pamdan ime jan katno ngisau kenja kanotam ublay le ubalong kum kami namar kata ngitang syu sausi ngitang syu jenjar ngiladuai pat kerpan ublay panuweng no ya kijing kumaja ki por COVID-19 kamtam habawon jumai kunsin giduai pat pan map kloi oyo day bangi jan kijing siam jong ublay kata ka bajulang hangi pan map aklemat mawan ujumai namar kata ngisau dengan bakso singai pan haba ublay ukar kuingi lembah ke jingkon ke kamai bat ba ka yang kesuk men
Aka khana ka ba ar nge sok thu ba kat no ka jing kenja jing san hot kriya ha ba upa umon phai hanre utang hon phai ka la kamen e haba ka yo e ba usaj uklan ka la sok thu ba de ki jing e ubre ubada bari ya upa jongka te kum kuparo don ki jing ket kli ala ki kon man pendap biang banda ban re ki ban ai ka jing e ki jing sok le ki kat no tam e ya uble Pulada nari kibrio haporthai kubalada nari ya ukpa kariya haka jinglik tong dokha ulalai ne kijima kumju wat yakikpa jong kane kaporthai kupa uba nang uda uriyaki haka jingtre jingta jongki balai nakama khamtam lada ka jingtre jingta kabasa jingai kabahaban samit sa tayo sa banai Ubulay, tang ba ulong kagabi papensingan mapentingan harikum ukpa baneng bajanay uda uri uay ka jingko jingkya yakikpa jong kalong yung loksam jingkabriyo uay ka bor perkhat ka baklan ha usyan nang briyo kum uro perkhan namar kata ladar ngisngap gun ki khana ha ka bible ba ubulay iman bat ay yakaman jong u ay kisyan nang balong kumukhat abor dikini ke bangi kiran pat yesok thu chapang ka jinglong kimi nokpa jong blai to nang roi amen